Ese ruido no es normal. No. Y otra vez lo hizo, ¿eh? Ahí lo hizo otra vez. Otra vez. Es que la cámara no lo alcanza a detectar, pero es un engrane que es nuevo. Bueno, la cámara no, pero le ponemos la mano acá y aquí es donde se siente aquí se siente el ruido de estos engranes variadores de este Mercedes-Benz. Se dan cuenta, tiene cadena nueva, guías nuevas, los dos árboles, los dos engranes nuevos, pero sigue presentando ruido. Y aquí yo lo siento en este. La cámara no lo alcanza a checar, pero yo acá me doy cuenta cuando se gira de manera independiente pero es muy mínimo. ¿Vale? Aquí se siente. Aquí se siente. Ponemos la mano de este lado. Sí, pues definitivamente tiene problema en estos engranes. Dele. ¿Qué tal, compañeros de Automotriz Valencia? Como ya se dieron cuenta, tenemos de nueva cuenta un Mercedes-Benz C200 con el problema más común que presentan, que es el ruido al arranque. Y aquí obviamente, como ya tenía este problema que estaba generando ruido a este vehículo, le hicieron el intercambio de los dos engranes variadores con el kit de la cadena de distribución, tensor y guías de cadena, y el ruido lo seguía presentando. Pues obviamente se vuelve un poco complejo poder diagnosticar así cuando ya tiene sus piezas nuevas. Se pueden dar cuenta, esta pieza está prácticamente nueva, pero el ruido no dejó de hacerlo. Nosotros le hicimos la prueba que ustedes ya conocen. Comenzamos a girar el cigüeñal y nos percatábamos de que este tenía una pequeña variación. Se desfasaba en referencia con el árbol de levas. Vamos a realizar unas pruebas. Acá de este lado ya tenemos este engrane. Aquí se puede ver la marca que le vamos a meter a este Mercedes. Obviamente el precio cambia bastante. Ustedes ya saben que el juego de engranes variadores en Mercado Libre está sobre 7,000 pesos. Es un precio pues relativo, pues muy bajo a comparación del original. Cada engrane original está sobre 11,000 pesos aproximadamente. Ya de conseguirlos se pueden estar consiguiendo sobre 7,000 pesos, 5,000, hay muchas variantes, 3,500 como en el caso de este. Y pues tuvimos la sorpresa que salió dañado. Acá tenemos este engrane que le vamos a instalar. Aquí nos damos cuenta la marca que tiene. Es la misma marca que presenta en el empaque, en la caja. Vamos a realizar unas pruebas para que puedan determinar este engrane nuevo con daño de fábrica, con defecto de fabricación, y este otro engrane. Vamos a poder hacer una comparativa para que ustedes se puedan dar cuenta el juego que ya presenta aún siendo nuevo. Bien, acá tenemos ya se dieron cuenta cómo lo tenemos desarmado. Ya lo desarmaron previamente. Nosotros estamos realizando este trabajo para evitar toda la desarmada. Tenemos el engrane que originalmente traía nuevo. Vamos a instalarlo, a sobreponerlo. Ahí lo tenemos. Espero que se alcance a escuchar el ruido. Yo lo voy a girar. A pesar de que no está atornillado, eso no va a cambiar de que no haga o no haga el ruido. Lo acercas un poco más, Lalo. Más. A ver, aléjale tantito. Ahí ya se dieron cuenta el juego que estoy haciendo. Vamos a intercambiar el juego y el ruido que se escucha aparte. Vamos a intercambiar el que acabamos de comprar.
Ahí lo tenemos ya instalado. Vamos a hacer el mismo procedimiento. Se dan cuenta, el juego que presenta es mínimo y no estoy reduciendo la fuerza o la torsión en mi mano. Y el ruido obviamente disminuye considerablemente. Pues vamos a proceder a cambiar este engrane. Vamos a instalar este. Ya no debe de presentar el ruido. Era muy mínimo el ruido que estaba haciendo, pero lo hacía. Y aún me comenta Ramsés que después de que terminaron de realizar este trabajo, el ruido, así como lo llevó al taller, seguía haciendo el mismo ruido. Y pues ya nos dimos cuenta que fue por defecto de fabricación del otro engrane. Aquí nuevamente les repito, vamos a realizar una repetición con el otro. Se ve el juego y se escucha, a pesar de que no tenga la válvula instalada o no esté apretado el engrane. Aquí ya terminamos de instalar el engrane nuevo. Si se dan cuenta, el acabado del material, el pulido, el grado térmico que tengan, pues yo creo que es muy diferente a este lo veo todavía de mejor calidad, aunque este también pues salió bueno. Ya le dimos los giros correspondientes, lo vamos a realizar otra vez. Aquí ya se ve un poco ya más alineado, igual acá de este lado, y básicamente así girándole como le habíamos hecho hace un rato con la prueba básica que ya todos conocen, pues ya no genera ningún ruido. Pues ahí lo tienen, caballeros, recordando igual. Compañeros de Automotriz Valencia, en esta ocasión pues tenemos la visita de Ramsés, que nos trajo su Mercedes-Benz por el problema más común que ustedes ya han visto. Le dimos solución al problema de la cadena. ¿Nos quieres platicar algo, Ramsés? Sí, tenía un detalle en la parte de la cadena, tenía un ruido pues bastante molesto, y gracias aquí a Adrián pues logramos quitarle el ruido y todo gente experta, bueno, mecánico de alta calidad. Alta especialidad, exactamente. Bien, le quitamos el ruido, y antes de quitarle el ruido, de recién de que vino a que le realizáramos el diagnóstico, le metimos el escáner y le monitoreamos el tiempo, y en la gráfica podíamos ver cómo estaba totalmente perdido, y ahorita ya se va, él es testigo de que el tiempo ya quedó parejito, casi lineal, por decirlo así, a diferencia de como estaba anteriormente. Igual Ramsés nos comunicó a través de estos tutoriales, de estos videos, como le quieran llamar, que estamos realizando para su servicio. Es el contenido que podemos aportar de parte de Automotriz Valencia para todos ustedes, señores. Claro, muchas gracias. Gracias.